Ngithatha nje umqolo wokuqala nowesibili ofundeka ngolu hlobo. Ndiyakuvuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini ukuba uhambe ngokufaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Ninako konke ukuthobeka kwentliziyo nobulali ninokuzeka kade umsindo ninyamezelana ngisezwa luthando. Ndiyanivuselela mna mbanjwa wasenkosini. Apha umfo kaPawulos uthetha iindaba ezimandi. Into yokuba uyasivuselela into yokuba masihambe ngobizo esabizwa ngalo. Uyabona namhlanje mfana wam, uzawubizwa ngelinye igama. Funeke ke ngoku ube nokutshintsha zihlobo ezihle zakwaThixo. Uyazi bazali elizwi lityebile futhi linabile. Alithethi nawe mfana wam kuphela. Mhlawumbi abanye abantu balibele into yokuba babizwa ngamabizo. Into yokuba suka namhlanje uzawubizwa into yokuba uyindodana. Funeke ke kubonakale into yokuba utshintshile ngoku kulaa nto ubuyiyo. Sowubizwa ngelinye igama ubonakale mfana wam. Ngoba abanye abantu zihlobo ezihle zakwaThixo ndithanda into yokuba wonke umntu hlobo uba nendawo bantakwethu uThixo amthatha ambeke kuyo. Zihlobo ezihle zakwaThixo ayatshintsha amagama zihlobo, kodwa xa uthi uyakhangela abantu batshintsha amagama kodwa izenzo azifani nale nto bayiyo. Into endizithandayo apha ezixelwayo mfana wam, ndivayinkwevu apha ikuxelela into yokuba ungumfana othobekileyo. Funeka loo nto ke mfana wam zungatshintshi endleleni sakuba ngoku sithe namhlanje sikwenza mtsha wayindodana utshintshe kwesaa similo ubukade ukuso mfana wam. Kwinto elityalwayo ngabantu zihlobo ezihle ezithandwa nguThixo into yokuba xa uguqukileyo hlobo akufunekanga into yokuba mawufane nangela xesha ubungekaguquki. Zihlobo ezihle ezithandwa nguThixo. Umntu wakuguquka zihlobo ezihle funeka kubekho iphawu elichazayo ngoku tatumtya into yokuba ayimfo kasoyikwa ngoku oko bantakwethu waguqukayo utshintshile kulaa nto esimazi eyiyo. Ngoba nalo mfo bantakwethu xa ke sekejikile sekenguPawulos zihlobo ezihle. Ekuqaleni bantakwethu niyamazi uSawule, ibingusawule etshutshisa ibandla likaThixo engafuni ukuva zihlobo. Uthena ngeli xesha sekejikile mfana wam, sekejikile uThixo emguqule. Bathi abantu bebemazi zihlobo ezihle asisoze sisondele kuye ngoba siyamazi zihlobo ezihle, siyamazi.